Na Mungu wangu na Mungu tunakuja mahali hapa awabariki. Amen. Hii ni neema kutoka kwa Mungu kutupatia nafasi kama hii ya kuweza kukaa pamoja kusherehekea. We didn't this gonna happen juu ya corona ilikuwa imetufunga, lakini tunashukuru Mungu ameweza kutupunguzia corona na tumeweza kupata time ya kukaa pamoja all together. Autour de la table, entre bons amis, soki tokolingana ya solo, haleluya. Oh, kembo kembo. Soki tokolingana ya solo, haleluya. Esa est mon loba exagération. Soko za na malama kosala na baninga sala motango za na bobo inasi awa. Na lola convention kozala te au séminaire, au prophétie, au mariage, activité ezaka kamoko. Masanzo lina adoration pa na tata, hein? Na lola kaka louange. Nalola kaka mabine, nalola kaka louange, nalola kaka mabine. Salisa bandeko na yo awa nase sunga babebe awa ai salisa bana bitike awa awe sunga bana kombo awa awa nyonso oza na yango wana omonaka bafele te na baveuve nalola kaka louange, nalola kaka mabine, nalola kaka masanjoli, nalola kaka mabine. Salisa bandeko na yo salisa baveve salisa bana bitike awa sunga bana kombo awa yezalolole elele basandola yo embalole alingaka bakomisa yo zambe ya ngai zama motema na ngai zambalole adonai zambalole. nalingo déclare ngo lokola moto afuna po moyi Sedan, you will hear congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you, and you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations.
Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana